Just go the Sheffer and Sheffer White. Já, White Shepherd. White Shepherd. Berger Blanche. Já. Já, þetta er mjög, þetta er sjálfgæfur hundur eða ekki út allan heim eða hvað? Já, hann ekki fálkingur hundur. Já. Þau nenni alveg að rífast smá, eða leika. Það komin alltaf með hljóð núna, þetta maður. Jú, jú. Þetta orðið allt miklu meira smúð. Hann stærri en hún, sko. Já. Hvernig endar hann? Hann áttur að stækja þrjá mánuði. Uss, býttu enn ekki sex mánuða? Jú. Hann verður, sko. Þá var hann eftir að gildna, sko, eftir það. Já, þá fara vöðvarnir að koma. Já, gaman. Lappar bara á honum. Þú liggur bara á honum, honum Pella. Ha? Að gaman? Já, já, já. Sýnd honum hver ræður. Já, sýnd honum hver ræður. Já, urta, þetta voffi. Pella, þetta voffi. Það farið frá mér. Ég með ekki voru nálagt. Já, þið að vera hér. Ferðu aldrei út á Geirsnef? Ég hef ekki fannig sko, tengdarsónurinn þegar allt meðan þangað. Það, hver var að væla núna? Ha? Hver vældi? Svo leiðilegt vjúið hér. Af hverju ertu alltaf að elta mig, Perla? Já, ég skemmtileg, ég svo góð við hana. Gera allt fyrir hana. Hún eiginlega, sko, að má eiginlega segja, hún sé ekki nógu vel upp alinn, sko. Hvað er hún með? Hún, hann. Já, þetta bara, er þetta ekki komna? Jú. Hvað ertu með, Perla? Jú, hún með eitthvað bein. Hún að taka beinið hans, hann vil fá það. Það er það. Ég held ég fáið mig bara svona næst, svona hvítan. Ég held ég væri alveg til í það. Já. Ertu mikið með hann? Það ég var alveg með hann fyrstu fjóra vikurnar. Já,